Бэс ыйын 16 сүнүгэр Егор Борисов сири кыттыылаахтарын эбии өйүүр туһунан ыйаахха илии баттаабыта. Онон балаҕан ыйын үһүс күнүттэн республикаҕа Аҕа дойду улуу сиритин кыттыылаахтарын сыла саҕаланыаҕа. Бу чэрчитинэн Бүлүү куоратыгар бэтэрээннэргэ сир учаастагын биэрэр туһунан сибидиэтилистибэлэри туттардылар. Салгыы биһиги улуустаах корреспондеммыт кэпсиир. 1942 сыл. Бу сыл өрүс уҥуор турар Балаҕаччы нэһилиэгин олохтооҕо Николай Николаев Аҕа дойду Улуу сэриитигэр ыҥырыллар бэбиэскэни тутар. Сити сылтан Николай Сидорович биэс сыл устата Ийэ дойдутун көмүскүү Арҕаа фроҥҥа сулууспалыыр. Онтон бүгүн бэтэрээн 95 сааһын томточчу туолбут күнүгэр үөрүүлээх сонун ытык кырдьаҕаһы долгутта. Ол курдук Николай Сидоровичка Бүлүү куоратыгар сир учаастагын биэрэр туоһу суругу оройуон баһылыга Сергей Винокуров туттарда. Үөрэм туох дьон ортотугар кырдьыы барда. Онон ол үрдүгэр сылдьабын оттон дьиэм үлэтэ үлэлиибин. Эмээхсиммин кытта туһунан дьиэ олоробут. Оҕолорбут кэлэ-бара көрөллөр. Аҕа оҕолоохпут. Бары ыаллар сиэн баһаам. Николай Сидоровиһы тэҥэ бу күн алта бэтэрээн эмиэ туоһу соругу туттулар. Онтон бэлиэтээн эттэххэ, бу дьаһал Улуу Кыайыы 70 сылын көрсө. Итиэннэ Бүлүү куората 380 сыллаах үбүлүөйүн иитинэн барда. Александра Хабычарова, Леонид Минкээрэп, Саха телевидениетэ.